İndoneziyada tsunami sebebinden elâk olğanlarnıñ sayısı 429 oldı. 1485 yaralı, 128 ise bellisiz ğayıp oldı. Bu aqta memleketniñ fevqulâde vaqiaları ile küreşken hızmetinde haber ettiler. Zelzeleşınaslarnıñ malümatına köre, dekabrniñ 22-sinde Krakatau yanardağı suvastı yer yılışması ve tsunami sebebi oldı. Mütehassıslarnıñ sözlerine köre, acele haberdar etüv sisteması tsunami olacağı aqqında bildirmedi, onıñ içün adamlar bir türlü çareler körip olamadılar. Yanardağı alâ daa areket etkeni içün zelzeleşınaslar daa bir tsunami olacağı aqqında haberdar eteler ve adamlarğa yalıdan uzaq olmağa tevsiye eteler. Amma buña baqmadan, yerli sakinler adiy yaşayışlarına qaytmağa tırışalar. Yoq, biz daa adiy yaşayışımızğa keri dönmedik. Şimdi qalğan şeylerni satamız. Biz endi açılamız, adamlar tek şimdi keleler. Soñki eki kün tınç keçti, bir kapik bile qazanmadıq, çünki er kes tsunamiden saqlana edi.